Отключите, майнате, ты микрофон отключите, Малик. Сабар де, ага. Йина. Малик. Аха, соьга Ӏайга, майнатигара аккаунт даьккхинера яц а тохара вообще? Вопрос. Аса эфир шеш. Даьккхинера. Аса оцу язйина и аккаунт кхоьхьа ду моьттуш. Потом мне майнат отвечал. Майнат уьша, Дашубик Маликиг делла ша аккаунт. Хьан эццера ша, хьайн номер лахьара, это майнат, соьга номер йоккху. ХӀокху майнато соьга, Минкаил, шега информация ю, Малика на тебя покушение хьуна кечлуш. Ша элира ма аьллехь и. Валлахи, биллахи, валлахи, биллахи. ЧӀагӀо ма йо, а Малик хьуна покушение кечъелла, Минкаил. И хьуна покушение гӀаьччун ша хьайга информация елла ма аьллехь аьлча. ХӀара кхин а хаза толуш дон делахь. Малик, хьажал. Хьайгара хьо догӀа, ахьа майнатига шега даьккхина ду Минкаил аккаунт, ша майнат ю. Руба хьайн номер ло аьлла, аса цуьнга сайн WhatsApp номер ло, валлахи, дуй бакъ. Юха, освободила. Связи йолий, Минкаил ши вежарий Рубати дӀабигитан цӀахь. Шен гӀо дийр дарий аьлла, цу тӀехь къамел дохуш мо юха. Минкаил, ша кӀелара ма аьлла, Дашубик Малик хьуна покушение кечъелла. ХӀара майнат ду, Малик хьуна покушение кечъелла баьхна гуьгӀу соьга, майнат, эп шун буьтта. Майнат ца алал ши. Вай ца хӀума дай собар дай. 700 сага а волуш, Малик, ахьа хьай цунна покушение я йоалла ши хӀума аллий соьга? Ас группе чохь аллера. ХӀу аллера? Вай цхьана долу группе чохь ас и хаза а дуьйцуш, тӀевоьхуш, тӀевеха йолуш со аьллера ас. Аьлла ас тӀело цхьаъ мегаш ду, ас аьлла ахьам дуй бу, хӀа? А, эла, тӀелаца, хьай бехк тӀелаца, но чо кхисса цур, воздух гонять ца деш хьа. Воздух гонять даш, хьо ву Микаил, воздух гонять даш, хьо ву. Ас майнат чех ма еш, цо и аьллехь, возможно, хьуна гӀо дан накъосталлин аьлла хир ду цо иза. Возможно, изначально шу баш бечу ялера, Микаил. ГӀо деш, гӀо деш, цо хьа эла, кхо поддержка, гир сун кхо эла. Ир, цундела йина, подвести ма еза. Действительно, и бакъ ду. Со хьоьга хаза дуьйцуша, хьо тӀевеха, тхоьца дуккху соьга и боху, Кхин вопрос важный, хьардай ваша цо эфире, важный ду со. Дар и боху ас. ТӀаккха и майнат а подвести я ца йийла. ТӀаккха со харц дерг дуьйцург ма вуьй, ас бакъдерг ма дуьйцу даимна, харц дерг ма тӀаккха хин дошин къамел дийр ду ваша цо ша. Малик, питан дохьуш даьхкина ду шу, барт ма даьхкина. Малик, ас селхана Микаил хуьяр иза, са цхьа а дов хӀума. Хьажа, Жовжан, цу тӀе питан лелош, хьо юкъ тахале, хьан дерриг биттеллаг юй? Хьо юкъ, Жовжан, хьан дерриг динаг юй, я Рубат? Хуьяр иза. Малик, хӀара Жовжан тхан микрофонаш отключать еш. Тхох яш. Ва шу разборкаш даьхкина. Малик. Ахь барт ба валийнаг вац, барт ба вехна. Малик, те иши хьал, и модаш хьаяха массаргар хӀинца. ХӀе, хьажийш, цхьа хӀума дайтийша вайга. И Микаила цхьа хӀума дохьуш веана ву иза, вай цунга ладогӀа иза. Ас хьайна, ахь суна динарг хьуна гуш дац, ас хьайна динарг бен хьуна гуш дац. То есть, хӀинца, я, вопрос, да, то есть, ас хьайна хӀума дийцина, ас нахана хьалха и къамел дан, и дийцина ду, кхы дӀадолу хӀума дуй, дийцина ду. Да, естественно, со хьан зудчуьнца хьажал. Да, вон хьан зуда уважать деш, дукха еш, любойчун хьан ду хьуна. ХӀара майнат чохь йолуш, Барзаева зуда чохь йолуш группи чохь дара хьуна тхо, ас хьан зуда муха хестош яра, мел дика йоӀ яй иза. ДӀаяьлчахь, схьаяьлча, суна действительно, суна и дика йоӀ хеташ яра. Ажал, ажал, цо цхьа вопрос тӀе решать долуш. Ахьа хӀинца сан хуьттаран дийцина дара аьлла, а цу ман тӀе хуьттаран ма боху я, эгӀай цӀа эфире хьал дагадогӀу дуккха нож вешин барт хуьлий, хуьттаран ди цо эфире ваьлла ма дийцина, дуккха нах. Ас элар, элар. Хьажа, хӀинца ахьа хуьттаран дийцина хилар, ахьа признать деш ву ас хьо хьа аьллуш, вайн юкъа дерг дӀа а доьрзуш, хӀума докъу вай, хуьттаран дийцина боху, боху хуьттаран. Ас действительно вай, конечно, со кийрахь дог ду. То есть, то есть, кхин аьлла хӀума доцуш, кхин цунна аьлла хӀума доцуш дийцина дац? Цхьа а хӀума гина, дика адам хилар доцург, хӀокху маьӀкерал, маӀарел, хӀо маӀар буьххьера, хӀокху маӀарел суна гина хӀума дацара, суна действительно дукха езаеллера, но сайна йина кӀело юй, сайна йина. ГӀиллакх ца йоьркъа, гӀиллакх ца йоьркъа, ца йоьрий, Марик, вообще шуьца къамел дечу хенахь? В смысле? Ну, хӀинца шун къамел деш, ши связи йолчу хенахь, цхьа шу шин цхьа вовшах дов даьлли, Дера дуьхьа дацара, хӀун дуьйцу? Дера дацара, абсолютно. Сан гамо яцара цу зудчуьнца. Я цуьнан соьца яцара. Ас цуьнга ала элира, Луиза, хӀара ца дича со ца йолу аьлла. ХӀунда ца йолу аьлла, и таг соцуш вац аьлла. Иштта дӀадолийна, ас дина дуьхьало ю, хьажал, Минкаил. Минкаил хуьтту, хьажал, Малик, хьажал, ма де. Минкаил хуьтту, яйтан запись ма, Луи, со хьан цӀийнан де хуьтту, на со и ца дича ца йолу бохуш, къамел ма дай. Ас даже телефон тоьхна запись еш аьлла, запись яйтан. Ас и таг Ӏаш вац. Цо со бехк гуьнахь доцуш, мехаш тӀехьоькхуш латтош ю, ас и таг цунна дуьхьало ца йиш, со ца йолу. Мо дай век, а сайгара наг тӀе лоцу, сайгара даьллаг, ну, а хьайгара даьллаг, ин цӀахь, и признать доккху вай, соьгара даьллаг, дер дала хилар, а хьайгара даьллаг, хуьттара дин хилар. Признать доккху. Минка, ахь тӀелацале ши-кхо кӀира хьалха дуй, ас 400-500 адам чохь долуш, Минкаил, хӀара хӀо дов, хӀо интернет чуьра дов дӀадерзийта вай, кхин вуьшта в реале вай вовшийн дай ахь хӀуъа дахь, ас хьан зудчун ала хӀума долуш ца аьлла дара, хьан хӀуьттаренна деш дара ас мел деш дерг, ас Дуьнен хьалха, дуьйцуш долуш, гора, дийцан хьалха, нах, муха хир деза, Хьажал, Микаил, хьажал, Микаил, хьан доьзал бу кхуьуш, хьан зуда ю тап аьлла юьйцу хьоьчу Ӏаш, шен доьзалш болуш чохь. ХӀун дан дуй, сайн баьхка лаьцна, сайн баьхка, хьо дерриг нахана хьайн, тхайн баьхка, нахана хеза а хуьттаран, и сайн баьхка тӀе лаьцна нахана гӀала. Ас хьо хьан йиъ буьйсанна, хьайн машен чохь теӀира хьо. Хьайн кӀант ваьлла, шен хьан йиъ буьйсанна, хьайн машен чохь хьо буьддира ас. Хьо буьддира ас, ас вай признать дай. Буьйса хьо хар. Иди ты нахуй! Суна хууш дарий да вени. Иди ты нахуй! Ца лаьцна, ас тӀе Зарем, хьайн ден Ӏур даллийла хьуна, Жовжан. Хьайн ден Ӏур даллийла хьуна, Жовжан, хезирий хьуна. И хьайн таӀ вай, хьайн цхьа буьда волла и Минкаил.